Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 25. Motlhang o puso ya magodimo e tla tshwana le makgarebe a 10 a tsereng dipone tsa ona a bolola a ya go kgatlhantsha monyadi. A 5 a ona a ne a le bosilo, a 5 a le botlhale. A bosilo e rile a tsaya dipone tsa ona a seka a tsaya le lookwane. A botlhale ona a tsaya lookwane ka medutwana mmogo le dipone tsa ona. Ya re monyadi a diega, otlhe a o tsela, a robala. Mo gare ga bosigo ga opiwa mokgosi gatwe. Bonang, monyadi ke yo, tswang lo ye go mo kgatlhantsa. Ke fa makgarebe ao a tsoga otlhe a baakanya dipone tsa ona, mme a bosilo a raya a botlhale a re, re tsheleleng lookwane lo longwe lwa lona, gonne dipone tsa rona di a tima. A botlhale a araba a re, nnyaya, ga go ka ke ga lekana rona le lona, bogolo yang go ba ba rekisang lo ithekele. Ya re a sa ile go reka, monyadi a tla, mme a iketleditseng a tsena naye mo moletlong wa nyalo, mme mojako wa tswalwa. Morago makgarebe a mangwe le ona a tla a re, morena, morena, re bulele. Ena a raba a re, ammaruri ke lo raya kere, ga ke lo itse. Ka moo he, itiseng, gonne ga lo itse letsatsi le fa e le nako e Morwa Motho a tla tlang ka yona. Gonne go ntse jaaka monna yo o rileng a ya gweta, a pitsa batlhanka ba gagwe, a ba neela ditsa gagwe. A neela mongwe ditalente 5, yo mongwe 2, yo mongwe e le 1 fela. Mongwe le mongwe ka fa nonofong ya gagwe. A ba kofa a eta. Foo yo amogetseng ditalente 5 a ya a dira ka tsona, a bapala ditalente tse dingwe 5. Fela jalo le yo amogetseng 2 a bapala tse dingwe 2. Mme yo amogetseng e le 1 fela a ya a epa fa fatshe, a fitlha madi a morena wa gagwe. Morago ga sebaka se se leele, morena wa batlhanka bao a boa. A tla go bona gore a ba dirile ka ditalente. Pele ga tla yo amogetseng ditalente 5, a tsisa ditalente tse dingwe 5 a re, morena, o ne o neetse ditalente 5. Bona, ke bapetse ditalente tse dingwe 5 ka tsona. Morena wa gagwe a mo raya a re, ahee, o motlhanka yo o siameng, yo o ikanyegang. O ne wa ikanyega mo go tse dipotlana, ke tla go laodisa tse dintsi. Tsena mo boitumelong jwa morena wa gago. Le yo amogetseng ditalente tse 2 a tla re, morena, o ne o neetse ditalente tse 2. Bona, ke bapetse ditalente tse dingwe tse 2 ka tsona. Morena wa gagwe a mo raya a re, ahee, o motlhanka yo o siameng, yo o ikanyegang. O ne wa ikanyega mo go tse dipotlana, ke tla go laodisa tse dintsi. Tsena mo boitumelong jwa morena wa gago. Yo amogetseng talente e le 1 fela a tla a re, morena, ke itse le gore o motho yo o bogale, ka o tle o robe kwa o sa jwalang teng, o be o sele kwa o sa gasang teng. Mme ke ne ke boifa, ka ya ka fitlha talente ya gago mo mmung. Bona, sa gago ke se. Morena wa gagwe a mo fetola re, motlhanka yo o bosula le botshwakga ke wena. A o itsile gore ke roba kwa ke sa jwalang teng.
ke be ke sele kwa ke sa gasang teng. Fa go ntse jalo, o ne o tshwanetse wa bo isitse madi a me kwa baatising ba ona. Mme nna mo go tleng ga me nka bo ke amogetse sa me ka koketsego. Jaanong mo tseeleng talente eo, lo e neye yo o na le ditalente tse 10. Gonne mongwe le mongwe yo o dirisitseng sengwe ka boikanyo o tla okelediwa, a ba nna le letlotlo. Mme yo o sa suping boikanyo o tla amogwa le se o nang naso. Mme motlhanka yo o senang molemo mo latlheleng kwa lefifing le le kwa ntlentle. Go tla nna selelo le phuranyo ya meno teng. E tla re morwa motho a tla ka kgalalelo ya gagwe, baengele botlhe ba ba boitshepo ba nanae, a nne mo sedulong sa bogosi sa kgalalelo ya gagwe. Mme merafe yotlhe e tla phuthelwa fa pele ga gagwe. O tla ba tlhaola bangwe mo go ba bangwe, jaaka modisa a tlhaola dinku mo dipoding. Dinku o tla di baya ka fa letsogong le le jang la gagwe, mme dipodi ka fa go la molema. Jaanong kgosi e tla raya ba ba ka fa letsogong le le jang la yona e re, "Tlang lona batshegofadiwa ba ga rre, lo rue boswa jwa puso e lo e baakanyeditsweng e sale ka tlholego ya lefatshe. Gonne ke ne ke tshwerwe ke tlala, lwa mpha dijo, ke ne ke nyorilwe, lwa nnosa, ke ne ke le moeng, lwa ntshola, ke ne ke sa apara, lwa nkapesa, ke ne ke lwala, lwa ntekola, ke ne ke le mo ntlong ya kgolegelo, lwa tla go nna." Foo basiami ba tla mo fetola ba re, "Morena, re go bone leng o tshwerwe ke tlala, mme ra go jesa, gongwe o nyorilwe, mme ra go nosa, re go bone leng o le moeng, mme ra go tshola, gongwe o sa apara, mme ra go apesa, re go bone leng o lwala, gongwe o le mo ntlong ya kgolegelo, mme ra tla go wena." Kgosi tla ba araba e re, "Ammaruri ke lo raya ke re, tsotlhe tse lo di diretseng mongwe wa bonnake ba ba botlana ba, lo di ntiretse." Jaanong e tla raya ba ba ka fa letsogong la molema e re, "Tlogang fa go nna bahutsiwa ke lona, lo ye kwa molelong o sa khutleng, o baakanyeditsweng diabolo le baengele ba gagwe. Gonne ke ne ke tshwerwe ke tlala, lwa seka lwa mpha dijo, ke ne ke nyorilwe, lwa seka lwa nnosa, ke ne ke le moeng, lwa seka lwa ntshola, ke ne ke sa apara, lwa seka lwa nkapesa, ke ne ke lwala, ebile ke le mo ntlong ya kgolegelo, lwa seka lwa ntekola." Foo le bone ba tla araba ba re, "Morena, re go bone leng o tshwerwe ke tlala, gongwe o nyorilwe, gongwe o le moeng, gongwe o sa apara, gongwe o lwala, gongwe o le mo ntlong ya kgolegelo, ra seka ra go direla." Foo o tla ba araba re, "Ammaruri ke lo raya ke re, tsotlhe tse lo sekang lwa di direla mongwe wa ba ba botlana ba, le nna ga lo aka lwa di ntirela." Mme ba tla tloga ba ya kwa petsong e e sa khutleng, basiami bone ba ya botshelong jo bo sa khutleng.